Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej peb mus tsaws taws na. Kuv yuav coj nej peb nrog kuv nrog yawg Yij no wb mus tsaws taws na. Txoj kev nej pom no yog nyob rau ntawm kev tshuam txoj kev mus rau Npab Auj los yog zos Moos Om, thiab txoj kev tom no yog mus rau sab tom Nab Cab lawm na. Yog li no, thov nej sawv daws soj qab taug lw nrog peb cov yawm yij yawm dab los yog cov kwv tij kwv npawg mus tsaws taws seb ho zoo li cas na cov me phooj ywg na. Ho txoj kev uas kuv tab tom tsom nej pom tom no, txoj no yog tab tom yog mus rau sab Moos Om na. Zaum no lawv pua tau kev pua yas li qhov nej pom no lawm. Zaum no peb tab tom caij tsheb tawm kiag ntawm Moos Cab yuav mus rau sab Moos Om li qhov nej pom no na. Tab sis peb caij tsheb ces muaj ntsis co los thov nej cov phooj ywg nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tej zaum yav tas los txoj kev nej pom no, nws yuav yog ib txoj kev av uas nej tsis tau paub txog hais tias tam sim no nom tswv Nplog lawv twb pua yas li no lawm na. Zaum no peb tawm kiag ntawm ntug Moos Cab ntawd mus rau txoj kev nce mus rau sab nraum Moos Om lawm. Cov toj roob nej pom pem no yog ntawm ntug Moos Cab, ho lub siab zog puag tid mus rau puag nraum lub roob loj yuav mus ntxeev rau Moos Om lawm na cov me phooj ywg. Zaum no peb tab tom nce kiag mus rau pem lawv lub laj roob Xam Kaj lawm na. Peb pib nce taw toj ntawm no mus ces yuav mus rau pem roob Xam Kaj ces mam li ntxeev mus rau sab nraum Moos Om na. Yog li no, thov nej sawv daws ho caum caum kuv mus thiab seb peb ho mus seb lawv ho tsim kho tej kev no thiab coj nej mus pom tej zos Moos Om seb lawv ho pauv txawv deb mus npaum li cas lawm na kuv cov me phooj ywg sawv daws. Lub laj roob uas peb nce tuaj mus no, zaum no peb twb nce tuaj mus nto saum laj lawm na. Peb tab tom yuav ntxeev mus rau sab nraum Moos Om. Zaum no nyob rau ntawm lub laj roob no, lawv tuaj mus teeb khaib thab ham rau. Zaum no muaj ib lub khaib thab ham nyob rau ntawm qhov kuv tsom pem no. Yog li no, kiag saum lub laj roob no, lawv ua ib qho chaw zov saum no na. Yog leej twg peb cov Hmoob cov niam txiv kwv tij neej tsa, qhov lawv zov no zov phwj tsam muaj neeg phem los mus rau hauv zej hauv zos na, lub khaib thab ham no na. Ces peb dhau qhov no mus lawm, peb ntxeev no mus rau nraud, nkag lub dawm no mus rau tod ces peb yuav mus rau sab puag nraum Moos Om lawm. Sab no yog sab ntxeev kiag rau sab nraum Moos Om lawm na. Cov roob cov hav uas nej sawv daws pom tim no yog mus rau sab Moos Om lawm. Thaum ub lawv muaj ob peb lub zos na, lub zos loj tiag tiag thaum ub cov neeg nyob rau sab Moos Om nraum no yog lawv hu ua lub zos Huam Nas no na kuv cov me phooj ywg. Tom qab no lawv mam li muab txav los mus nyob, ces peb cov Hmoob mam txav los mus nyob rau peb lub zos loj los raws li tam sim no lawv hu. Lub pem toj no ces lawv hu ua zos Au Nwam, ho muaj ib lub zos nyob nruab nrab, lub ntawd lawv muab hu Auj Kaas, thiab ib lub nyob rau puag nram qab lub nrad ces lawv muab tis nple hu ua tias Auj Taib. Yog li cov roob cov hav nej pom no, cov liaj hauv no, nws yog Hmoob Moos Om li na. Zaum no peb tawm kiag ntawm lawv lub qaum zos Auj Nwam lawm na. Cov liaj nej pom no yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Auj Nwam no cov liaj. Lub zos Aum Nwam no ib txwm tas li yus paub los mus, yus tsis tau paub puag thaum ub los, tiam sis txij li kuv tuaj nyob rau lub Moos Cab no kuv paub los, peb cov kwv tij neej tsa lawv yeej ib txwm nyob lub zos no los ntev heev lawm. Zaum no lawv tej vaj tej tse lawv twb pauv vov nqeeb los mus ua vov vuas, vov xav kav xim los yog hais tias vov kab npeeb tag li qhov nej pom no lawm na cov me phooj ywg. Ho tej kev hauv zej hauv zos los lawv yeej pua roj hmab los yog pua pob zeb, pua yaas li qhov nej pom li kuv thaij no lawm thiab. Ho lub no yog lawv lub npab Auj Kaas los yog Aum Kaas na. Zaum no tej niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los lawv yeej tsim kho muaj taj laj, vaj tse ub no los lawv yeej vov vuas hlau, vov kab npeeb tib si tas li qhov nej pom no lawm. Cov thaum ub lawv tawm mus lawm los lawv yeej tawm mus lawm, ho cov niaj hnub no lawv tseem nyob los lawv yeej tseem nyob zov lawv tej liaj tej teb, zov tej nyuj tej twm, vim yog lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas zoo yug tsiaj yug txhuv, yug nyuj yug twm. Yog li no cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv tseem nyob hauv lub zos no, lawv yog nyob ua lawv tej liaj tej teb thiab lawv yug tsiaj yug txhuv, yug nyuj yug twm na. Peb tuaj txog qhov no peb yuav ncaim ntawm no mus rau puag nraum Thooj Khem lawm na. Txoj nram no yog mus rau puag nram Os Taib lawm, ho txoj tim no yog peb yuav mus rau puag nraum Thooj Khem uas yuav mus rau sab nraum Mees Hooj lawm na, los yog Naj Hooj lawm. Txoj kev no tseem yog ib txoj kev av na. Txawm hais tias kuv thaij es ho co me ntsis los thov nej cov phooj ywg nej ho zam lub txim pub rau kuv, vim txoj kev no nws yog kev av lawm ces nws yuav thawv heev lawm, yuav thaij yuav co, yuav tsis zoo li lub siab xav lawm cov me phooj ywg. Peb yuav mus tsa taws rau puag tom lawv lub tiaj Thooj Khem los yog peb Hmoob hu hais tias tiaj Tauj Khaub Rhuab. Tam sim no peb tuaj txog ntua ntawm pawg taws lawm na. Cov kwv tij neej tsa no yog yim yij tom no ntiav kom lawv ua cov taws no los yog txiav cov taws no rau lawv. Zaum no peb tuaj txog na, ces peb pib tsawv taws li qhov nej pom no na. Ub, hnub no tuaj yog tsis hais neeg coob, ces kuv thiab ib yog phooj ywg ntawd thiab, yog yij no thiab yog ib tug tub xwb ces ntshe peb tsawv tas pawg taws no ntshe peb yuav sab heev. Tas li kuv ntsia no xwb nws tsis yog ib co taws me me thiab, los yog ib co taws loj thiab ntshe hnub no tseem hluas tsis tau muaj poj niam thiab, peb yuav tsawv li ib hnub tej mas peb yuav tas. Ub, lub tsheb loj loj, tsheb dab loj tiag tiag. Yog peb tsawv puv tas lub tsheb no ces ntshe peb ces ntshe yuav sab heev cov phooj ywg, ib tsam mus pw ntshe yuav tsaug zog zoo heev. Tsawv taws, tib co taws loj loj no xwb, tsheb siab thiab mas ub yuv pov ces tsaug zog tiag tiag. Thaum pib no mas xav hais tias tej zaum yuav tsawv tau na, tiam sis ib pliag ces kuv xav tias cov loj loj no ces ntshe nws ub yuv hnyav li hnyav xwb cov phooj ywg. Hnyav dhau ces na, zaum no ces muab ntsuas mus ces ib leeg tsis tau ces ntshe yuav kawg tau ob leeg pov li qhov nej pom no xwb. Ub, pawg no mas ntau tiag tiag lauj. Xyov hnub no xyov yuav ua cas lauj. Hnyav tiag tiag, ib daim no xwb ces ob leeg ces yeej nqa khoov nkoos li qhov nej pom no xwb. Nqa ces sab li sab, zaum no yog tseem rau mav ib pliag ces yog daim mav yuav hle pov tseg. Maj mam tum ib qho zuj zus puag pem no los mus na. Yog koj tsis tum zoo ces ib pliag ces nws yuav, thaum koj tso los mus ces nws yuav nyuaj na. Maj mam tum ib qho zuj zus puag pem no los mus. Ib tsam ces yawg mus txog ces yawg kawg hauv yeeb li no. Tau ib tsheb kiag, tsheb dab loj loj, ib tsheb puv nkaus, tsawv ib hnub no nkaus, sab tiag tiag. Ib tsheb puv nkaus na. Peb tsaws taws tas na, ces peb yuav muab daim no npog no rau. Peb npog tas ces tej zaum peb yuav mus tsev na cov phooj ywg na. Coj los nchuav lawm ib pawg no kiag na. Ntws lug. Cov no ces rau ob xyoo peb xyoo ntawd. Cov no ntws lug xwb lauj. Yog li no los txog no kuv thov kom nej cov phooj ywg uas caum caum peb hnub no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na cov me phooj ywg na.